Is me Brenda, tógaint me meilrá brúistemórach, agus tá an pósta Cormac inis, agus tá bertleanna againn tacaíocht agus nel. Bhí mar bunthe gorcaigh a bheith cúpla bliain agus tá mí tris bag go bhhailin. Sin éidir an delf. Cad é sin? Bhfuil. Agus. Tás ar a chápanta sa? Tá sé sin go húntaach go ginntfu ag chóráil lena bheile. Tá na leanaí chosáasta. Tá cóirdige a lara na hanga, is rud mór é sin. Cad ar na capal daoine? Ia. Leis an asal na fé? Búgisteach é sin is. Is cúis mórtais dom féin, is cúis mórtais dom bhean agus braithimid gan dabht an lucht céad féin gcéad go bhfuil cinneadh ceart déanta againn. Gcéad fárá eistir éis a chomá, tá decrochtaí agus bagartaí. Sin ghailán is críoláir an cinne sin. Cad ar na lacha? Quack, quack. Quack, quack a bheith. Is cad féin chiquín? Cheap. Máile tacaíocht ma? Nualam. Jo. Rudí beagar nuas háolalas ar bailta fearnas a timpeall. Bailagla sem mise agus ó Brenda bailagá agus is féidir an tros dí bailagá a gcéanamh agus tástaigh cáil dúnaí, tástaigh cáil cara agus bail an áirtí mar sin agus tá míniún leis na heanimh chus an chumá. Sé. Capal. Capal. Ja, capal. Anias. Beti gaelú me dachlas. Gaelú, ja, anias. Beti beti childi min dachlas. Ginger, strach sa churry.